Benci kau ni, Bang, galau ini. Hubungan aku samo Nanda, At, terancam bubar, At. Lah, kok bisa? Nanda, At, minta rewangi aku ke Belani Studio. Orgen mano tu, Bang? Orgen baru? Tak kau ni, At, dak jauh dari orgen tu lah. Lah, tempat apo lagi cuma? Itu tu tempat nail art samo ekstensi bulu mato, At. Aku ni dak katek duit. Oi, mangko berhenti jadi preman, Bang. Sekarang ni kamu buka bisnis bae, Bang. Bisnis apo nian, At? Duit dari mano? Nah, ini ado bisnis jual beli pulsa dari BNS Seluler. Nah, caronyo kamu buka Play Store, kamu cari BNS Cell. Nah, terus kamu buka. Nah, tinggal install, Bang. Oh, kalu cak jadi arah ngerewangi Nanda. Aku telepon dio dulu, eh. Lanjut lah. Halo, Beb. Halo. Jadi aku ngerewangi kau ke Belani Studio. Aku lah ado modal. Ah, telat. Aku sudah di Belani Studio samo cowok lain. Apo? Kalu sudah samo cowok lain? Ya sudahlah. At, dio lah sudah samo cowok lain. At, At.